kubera shaurima zana amazi zana amazi hariya wereke kuite kivu uracyahumeka mbere yuko boss ambwira wowe Kwanza wananiuliza nize. Wewe mnakora anza kwenda boss. I want problems always. Guys, zani dudu. Boss zabarira. Chupa boss. Kubi. Papa, usigaye wica abantu. Zabica ahubwo mamare aho kugira abantu bari byanjye byose. Boss, usigaye ngereranya n'ibi bintu. Always. Ako boss. Wewe humura. Zibye ko nari mfite kamera irenze. Ariko nawe nari kubika. Zihuse. Ako boss. Kumfatiraho icyuma kuriya man. Impamvu waretse bari abantu baragenda bari abajura. Baranyibye bikabije. Ahubwo reka dushaka bari abajura bandi. Ngiye nkwereka yuko ndi Shaurina man. Yidahura na wa muganga wanjye nazanye. Muri kuba wapfika. Kuba nakurokoye hari impamvu. Ndabigushimira. Reka tujye gufata bari abasigaye hubwo. Ahubwo reka tujye kubareba. Ufata nta mikino. Boss umbona uti. Ibyo nyine byihorere ntabyo nkikeneye. Sawa. Kanjyene mwere. No. Shaurina man. Wap. Boss nanjye namuzanye. Wowe ukora ibintu bitonze. Namuzanye ariko. Wenda wewe urarokotse. Kuko uramunyeretse. Igisigaye urakizi? Shaka ukuntu wabegeranye bose tubashingure nta kibaye. Izitaki. Boss bari kumwe bose. Ibi ni ibikimbonye. Hano ushobora gusanga leta yagize igihe kibazo. Oya mugabo wanje kirazira kwihanira mu mategeko y'u Rwanda. Nta muntu ukihanira, nta muntu ugikora. Reka mpamagare polisi. Boss, Oya reka mpamagare umugore wawe.